Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor uggwá Ruáingga bái, Mondur Nolboinnar Hábibullah bái. Tóile mor bái ehón táke de Malaysia. Tóile Moulana Cobbir sáb ehón mor bái ibá Arkanor, Busidong hári óit fare. Tóile ibá ehón Australia mazé táke. Moulana Cobbir sáb kiyóttu hári to hári óit fare. Tóile Háñcor tar Abdul Hái bái, mor Abdul Hái bái. Koumolla beci, decólla beci sinta bábona goré ér bútore. Ar uggwá mor bái Mondur Habar Bilor Abul Kasim, Mastor Abul Kasim sáb. Ar uggwá óilde mor bái Muhammad Cakir bái, Busidongor. Ar uggwá mor bái Hábes Ayaz bái. Mor bái Hábes Ayaz bái asé, hon farar, yián zana nái gom gorí. Ar uggwá mor Hábes Ayaz bái. Ar uggwá óilde mor bái Iman Hosen bái, ibá Busidong hárir. Tóile mor báiyain, ziín nam hoiyum beggúnore miliyaré, beggúnolla buli, añár uggwá Mondur Nolboinnar Hábibullah báiye uggwá ittihas gorar, ar gurufór báiyain beggúnore, beggúnore fúno fán, fúnile ekká dua goríba. Ar Hábibullah báiye beggúnore salam zanai, gurufór báiyain beggúnore. Yián uggwá ittihas gorar. Búl goillé zagá maf gorí diba, bála gorí dua goríba. Ar lombor goillé 01792324728. E lombor gán mazé add goillé añáre lot faiba. Toi Moulana Cobbir sáb, Hábes Ayaz sáb, Hábibullah bái, tóile mor bái Abdul Hái bái, ó mor Cakir bái, ar uggwá báiyor. Tóile báiyain beggúnore torfóttu Muhammad Cakir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Cakir Arkani aziya onorár muntu kessú uggwá báiyaindór azzu walar azzu furar kúci gorí añárár uggwá Malaysiat mazé táke Hábibullah namor. Añárár Inothót asé, ar fottí ek zagar mazé asé mor báiwa. Tóile báiwattú azzu laiggé añárár kessú báiyaindór nam dóriyóre uggwá tarana pec goríbolla, itihas pec goríbolla. Tóile báiwaye endilla gorí añárár Masalam báiye tarana wá gaái diyé. Tóile éçe bútore añárár zibá niki Moulana Cobbir sáb asé, íba óiye dé Aikkafor. Toóu añárár Masalam báiye nozané dé, hoói nofaré dé surotoré, aññí onoráre hoói diriba. Te argún báiyain beggúnoré toó onorá sinó, fottí ekzonoré. Tóile fottí ekzone dua goríba, añárár Hábibullah báiyolla, ar zedún niki añárár nizor koumor zikir fikir loiyóre así, ar nizor koum basaibólla zedún báiyainde abas tulér, zedún báiyainde modot gorér, beggúnolla, zedún maincé fúniba, ítara beggúne dua goríba. Acá gorídde añár viewer ókkole fottí ekzone fúnibo, aññí tarana wá cúru gorír. Hábibullah báiye ki hoór fúno. Ar hás gorí zedukkún fúnima mor Ruáingga báiyain, ar gurufór mazé zedukkún asó, mor Ruáingga báiyain, bái boin zedukkún asó, beggún fissán amol goríyaré decór sinta bábona goríba, ar hókkor daiyóre zeddúr faro eddúr sáaijjo modot goríba. Incáallah, incáallah, zodi rahámot goillé íba ziti uçíbo, añára dua gorí dite goillé. Nizor decán felaiyaré hoçé gunzode, decán felaiyaré. Háire cúnar Arkan felai zibon gorí de hoçé, decór, decán foraikén felai. Háire dec loi félai acá táile, dec loi félai acá táile, beggúne mili decór sinta gorí. Háire cúnar decán felai zibon gorí de hoçé, beggún zaiyé na fuaré. Ruáingga zati cúnar Arkan, decót táki no fari, dec bidece hañder tará, decór uzu sai firi. Moulana Cobbir bái, Arkanot tái no fari, Ostréliya hañder ehón, decór uzu sai firi. Zeddúr fare modot gore, zeddúr fare modot gore. Háre usila banai modot gorer hókor dháiyore, decán felai ailam hore. Cúnar Arkan felai hañdir guzori guzori, decóllai sinta gorí. Añára zodi bái bondú beggúne mili gile, Allah taala rahám goríbo, saájjo goríbo Allaye. Añára zodi bái bái mili decót golile, Allah taala modot goríbo, dua goríle. Házar házar añárar ma boin, házar házar añárar fuzi felaiyé mari, Moge goijjé zulum noni. Ere cúnar Arkan felai zibon gorí de hoçé, decóllai beci fet fure. Are dec loibállai acá táile, hók loibállai acá táile, beggúne mili decót solo zai goli. Are 47 mari decór loiyum azadi, báiyain beggúne mili. Cúnar Arkan Mogore di hái gilam boi bidecót. Are Mog zatire dec lagai di hárai ai gilam boi bidecót. Foror lati hái hái hodin táikum fordecót. Añárattú dec asé de noni, añárattú no dec asé noni, loitam zaiyare, decán ai gilam beli. Are cúnar Arkan felai ehón hañdor guzori, solo beggúne mili. Are mor Rohingya zati Arkan felai hoi gilam boi dec bidec, ehón añára hañdir decór uzu saiyare. Boi táile hók lot no faiyum, boi táile hók lot no faiyum, añára no gile báiyain beggúne mili. Are Mamu Cakir bái tará decót hoi hañder guzori, solo beggúne mili. Are ar hoto din lati hái hái, ar hoto din lati hái hái táikum guzori, solo sinta gorí. Añárar ma boinaindor daiya loi goi beggún zai mili, hókkan loitam boi hári. Hodún hañder decór bútor añárar hókollai buli, zeddúr faro modot goró tarare monti di. Ar hodún báiyain hañder ehón ma boinor dai loibálla buli, zeddúr faro modot goró añára beggúne mili. Usila sára hók no faiyum, usila sára hók no faiyum, beggún milile decólla beci fet fure. Cúnar Arkan felai añára hañdir fordecót, decánot zaiyum hom somot. Are dec loibállai acá táile, dec loibállai acá táile, beggúne mili solo loi goi, loi goi na firi. Cúnar Arkan felai añára hañdir guzori, báiyain aijjó no buzir. Are añár hókollai añí no gile, hone loi dibo zai, foror acá boi tákile, zibonnan zaiboi furai. Ar hokollai aino gele miliyare beggún bái, ar zone loi no dibo ar hokkán zai. E fuziyan, e fuziyan hoçé zaibo, e fuziyan hoçé táibo, ar agiloi mori decolla beggún kiyal gorí. Cúnar Arkan felai añára zibon gorír hoçé, sinta kan kellai no gorír. Cúnar Arkan felai añára andir guzuri, decollai ben no furer ni. Mog Bormare decán di bidecót aigilam boi bidecót, házar házar marer aizo, añára Ruáingar fuain. Mog Bormare decán di bidecót aigilam boi, házar házar mari feler añárar ma boinain. Gairot hoçé felai dila, gairot hoçé felai dila, Ruáinga zati decollai fet no furer ni. Cúnar Arkan felai añára hoçé zibon gorír, decollai fet no furer ni. Háire dec loibállai acá táile, hók loibállai acá táile, beggíne mili decollai fet no furer ni. Fordecót táikum keéngorí, añára decót zaiyum keéngorí, báiyain beggúne mili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, cúkuriya báiyain. Añárar Masalam báiye taranowa gorí diyé, añárar Hábizullah báiye rikuwec goijjé, yíanolla bóli. Ar Hábizullah báiyottú añárálla endila muhábbot diyan, añár koumor fuaindóttu añárálla, añára kessú báiyaindólla endila muhábbot diyan añára age nozaní, ehón iya zanidde, bicí báiyaindóttu añárar uore ador muhábbot, añárálla dua gorédde, yían dahá zar. Cúkuriya báiyaindór, zedún báiyainde néki añárar hotáre, añárar hamoré onorá fosón gorór, muhábbot gorór, Allaye onorár hamoré yó muhábbot gorók, ar onoráre yó Allaye fosón gorók. Te kiyólla añárattún dór aññí tuáñr gán zodi aññí fosón gorí, Allaye añár gán fosón goríbou. Endila endila ezzonoré ezzone muhábbot goillé beggún miliyóre añára ham gorí faijjúm. Cúkuriya báiyain, añára fottí ekzone endila gorí ek báiyolla ek báiye muhábbotor sáte tákiyóre zindigani goríyum bóli, nizor decór maa boinaindór yadgiri goríyum bóli acá ummid gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakí.